Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, añí yó gom así. Añí onorar bái Abdul Hái, aijja DBR News or torfóttun onorar muúntu kessú añárar Rohingya hóbor edde kessú bidecór hóbor loiyóre házir ói giyé. Foila sátot mare ziín Arkanor asé, iínoré hoiyúm buli acá gorír. Ziín Arkanor Bútidong, Mongdo, Radidong ziín niki asé, iínor bordaror hañsat mare pablik ókkolor uore hóraf kam ókkol goríyore, zulúm gorí mari féler, eén hoiyóre ARSA, RSO, ARA, Islami Mahaz, iínoré añára kobul nogorí buli hoiyóre, ziín Rohingya ókkolor torfóttun Mogor tabbe gorédde komiti asé, ítarar torfóttun duniyar muúntu elan goríbolla Mogor midiyar mare lekédde dahá zar. Aró ítara hoódde goto Oktoboror 30 tarikká Bútidong thoónor Diyá Buiyá Biyá Ombá Céyuwa asé, yíanor mare ziín niki Rohingyar pablik asé, ítara uggúa milmilatir din goijjé, zibár mare ARSA, RSO, ARA hoóde ítararé kobul nogoréde hían sáf sutura goríyore Mogor muúntu hoói diyé buli hoiyóre yó hoór. Ehá mocora híbar mare Rohingyar torfóttun ziín Muslim Yéya Kaunsil buli hoiyóre banaiyé dé híinor dhoóñr zimmadar ókkol, baade Juri Apuwe ziín niki asé, iínor zimmadar ókkol milaiyóre 1200 foijjonto mocora híbar mare uiththé buli hoiyóre yó lekér. Ehá Juri Apuwe iínoré onorá zano bisar goróiya fathi. Iínoré Moge zendilla hoó, endilla mutabek bisar goróiya fathi. Ziíne fáisala goríyore házar házar Rohingya ókkol ehón ziyól hánar mare foóñsaiyé, ziínottún zulúmor hódor baáre zulúm gorér, zulúmor hód edde nái, héndilla zulúm ókkol goríbolla ítara ziyól hánar mare foóñsaiyé dé hodún manúic, ehá Rohingyar bútoror kensar fathi hoóde iínoré. Ehá ítara hoódde tún uggúa membor Muiloi Addugoni buli hoó, Muiloi Addugoni zibá niki asé, Moloi hoilé fedor óibo, Muiloi Addugoni zibá niki asé, íbattún hoódde ARSA, RSO, ARA ziín niki asé, ítararé añára musolman ókkolé eppúra kobul nogorí, ar yiántun yar age Mog bagiré hámla goríyoré Arkan zominoré kobza goríbou buli hoiyóre yó hoór, baade pablik ókkoloré ar Mog ókkoloré, endilla oinno zati ókkoloré zulúm gorí mari féler, ar endilla ziín niki hóraf manúic ókkol asé, iínoré añárattún zorurot nái. ARSA, RSO, ARA ziín niki asé, ítara Bangladecór mare tákiyoré, endilla BGB ziín asé Bangladecór, ítara átiyar ókkol di Arkanor bútore goliyoré hámla ókkol gorédde yíanoré dahá zar, eén hoiyóre yó Addugoni, Muiloi Addugoni zibá niki asé, íbar torfóttun hoór. Ehá aró hoódde, zibá Mog bagir dhoóñr Thuaimma Nainge hoiyé dé hé mutabek e zaga iínor mare, e zaga iínor mare, faní iínor mare, eriyar zominor mare óiye dé, e zominor faní hái, e zominor bát háiyore zedún niki táke dé manúic ókkol asé, beggín e decór decítta, beggínor hók ekkuçilla, ar beggín mili zuliyóre ham gorá foribó, ar héndilla ham gorédde óite gilé hók ókkol faibó. One hoódde zaga yíanor mare táke dé beggín ekkuçilla naingenda baade beggínor hók fa hoór. Tuáñra onorá ziín niki hozzon Mogor tabbegiri gorí faror híine e hátkana opportunity faiyó dé. Rohingya ókkolé eçe Arkanor bútore hók faiyé dé hoçé. Ar beggíne mili zuliyóre ham gorá foribó hoódde beggínore daháti gorí dóri baijja baijja eré rasta beçá beggílla ham ókkol gorábor, tarár fúañti ham gorábor, ham gorí dé niki akúaiyé, taráttu honódin fusá loiyóde asé né, tuáñra moncá mozzin aiyó dé né eén hoi. Taráre zulúm gorí gorí, zulúm gorí gorí, baijja baijja eré endilla ham gorábor dé, iín niki tuáñra torki goródde, ehá tarár gulami goríyoré, tarár kínson tákiyoré, taráre song goríyoré, tuáñra hók faiba dé. Yiáno hotá asé niki, honódin Moge eddin kínson goijjé dé asé dé, deikkó no onorá? Tuáñra ki tarár ziín niki átiyar dóriyoré taráre amot ar zunottú soón gorá foré goilé yián ekkán hók faiyó de fáñlla tuáñra. Ar ítara hoódde Októboror 24 taríkka biínna Mongdor Kincong hoóde yíanottún kessú murung ókkol dóriyoré loigiyói goi, endilla pablik ókkol dóri dóri lizar goi de inor hélaf Mog bagir torfóttun sáf gorá foribó, Arkan zobinoré cánti gorá foribó, endilla hoiyóre e ziín niki Mogor tabbe ókkol asé, ítarar torfóttun hoódde dahá zar. Ar íinoré ziín Mogor midiya asé, ítara nasi nasiyoré tuler. Tará endilla sár, endilla faiyé de hísafe. Ehá, zibá Mog bagir Thóimiya Naing asé, íte hoçé táke zaga híanoré sáik goríyoré tuwai hámla goríbolla buliyóre military councilor Naypyidawr yong ziyán niki asé, yíanor torfóttun hár uggúa militaryre order diyé hoódde, yíanor yó zana giyé. Arkanor ziyán Pallawa town or máze asé de, híanor máze táke de zibá Thóimiya Naing, Mog bagir boro. Ítar torfóttun endilla Mog bagir thana cók ziyán niki asé, yíanoré tuwaiyoré bair gorí endilla sóiyi kanuni action loibolla buliyóre military councilor torfóttun hoiyé hoódde, yíanoré zibá niki Khit Thit midiya asé, íbar máze likké. Ehá Thóimiya Naingor torfóttun Arkanor ziín zaga ókkol asé, iínor máze kanuni torika loiyóre foóñiccé héen hoiyóre elan goijjé de, hé mutabek saádde óite gilé Októboror ahérit ziín niki Naypyidawr máze Saiyungor ziín Arkanor babote alok goríyoré uggúa mocowara goijjé de, héçe Thóimiya Naingor babote nyuenza goijjé hoódde zana giyé. Ar Ogost macór 30 taríkka Mog bagir zibá Thóimiya Naing asé, íte Mongdor máze Ruáingga ókkol loi dola óiyoré endilla Arkanor zaga ba zaga zaiyóre fothó ókkol social media máze piyannan goijjé de, iínor babote yó tará mocowara goijjé, baade fúañti fúañti te táke de zaga honnót hondilla goríyoré táke de iínor babote information niyalai iínoré target goríbolla buliyóre military councilor torfóttun hoiyé buli hoiyóre yó leké de dahá zar. Ar Arkanor ehón becá-becí zaga ókkol military tor átottún giyé goi de yíanolla buliyóre zaga híinoré arekbar wafes kobza goríbolla buliyóre zibá niki laráir zaga asé, ziín niki laráir mebeng hálot ókkol asé, iínoré ar hondilla gorí hámla goríbo de iínor babote meçittún, fanittún, boiyarottún mili zuliyóre endilla hámla ókkol goríbolla buliyóre entezam goijjé hoódde yíanor yó zana giyé. Baade Arkanor ziín niki military asé, ítara pablikottún ziín P2C ókkol golar de híinor yó aró baráibolla buliyóre yó endilla nyuenza goijjé hoódde dahá zar. Ar ziín niki kanun bebosta asé, iínoré aró mozbut goríbolla ar militaryre support goré de ziín Arkanor siyasotdar ókkol asé, ítararé baade military loiyóre milmilat asé zendilla, Mogor átiyar dóijje de party ókkol zendilla ALP asé, ítararé modot goríbolla ar militaryre saáde endilla sodor ókkolottún endilla mocowara ókkol loiyóre mili zuliyóre e Mog bagiré sáf goríbolla tarár torfóttun uggúa order diyé hoódde yíanoré Khit Thit media máze lekké de yíanor yó zana giyé. Iín óilde Arkanor hóbor. Baade ehón Folostin odde Israilor dormiyanir máze larái tiya garái razinama óiye hoilé yó ehón lagatar ódde Israile hámla ókkol gorí gorí manúic ókkol endilla becá-becí maredde dahá zar. Ehón goto aijjar beggín fura detail saádde óite gilé Israili military ziín asé, ítarar torfóttun endilla doinor Gaza máze lagatar endilla artillery fire ókkol gorédde dahá zar. Ar ziín niki Al Jazeera media asé, ítarar torfóttun submit goijjé endilla uggúa report, ar híinor zoriya bout zon manúic mori giyé goi. Ehá endilla zaga bo zaga hámla ókkol gorédde híinor report ókkol endilla aijja 17 zon foijjonto moijjé de yíanor yó tarár report or máze dahá giyé. Baade ziín niki Hamas asé, ítararé support nogoré buli hoi Israile dhoilla bodhoilla propaganda ókkol, tarár pablik ókkol niyalaiyóre endilla goríyoré yó gorí saiyé, dhoilla bodhoilla tará propaganda goijjé, zendilla niki Arkanor máze Moge goré hé torika loiyóre. Kintu Hamase hoódde uggúa héndilla Israeli captive Moijjede hínor lacoré faa giyé, faiyé de híba Israiloré gosái diyé, ar Israilor torfóttun ítarar lac di híyan aijjó konfam nogoré. Baade ziín niki kobza goijjé de West Bank asé Israile, Israili military edda ar ziín niki e zomin sur ókkol, settler ókkol asé de, ítara miliyóre endilla Folostini ókkolor uore hamla ókkol gorér, fara fara, gór gór, góli góli red marer, baade ziín Nablus asé, Ramallah asé, endilla zaga ókkolor mazé góli góli óre endilla beca beci manúic ókkol arrest gorér, baade ar tarar zomin ókkol kobza goríbolla tara héndilla ham ókkol gorér. Baade Israilor torfóttun endilla din ziyólhánar mazé Folostini maiyafuain ókkolore rep goijjé de endilla beca beci asé, endilla zettót mazé duniyar muúntu beca beci sobut ókkol bair ói zargói. Israile akerkar uggúa manúic kobul goijjé, uggúa military torfóttun endilla tarar kostodi mazé rep goijjé de endilla goto bosór video uggúa daháiye de híba mutabek endilla nam daháiyore ítare sáza dibo buli hoiyore yó hoóde dahá zar. Ehá, ziín niki Gazar mamela asé, iínore arekbar banaibólla ar héçe hókumot hondilla óibo, ar hínore government hondilla óibo, iínor proposalore Amerikar torfóttun UN Security Councilor mazé resolution uggúa fas goríbolla buliyóre diyé de héçe International Stabilization Force ziín niki asé, yáni ki duniyar torfóttun hefazot goríbo de force Gazalla ziín asé, iínore outline diyé, ar Israilor da Amerikar media gínor torfóttun hoódde resolution híanore kessú change goríbolla Israilor torfóttun Amerikare dorhás goijjé, endilla yó Israilor da Amerikar media mazé hoódde dahá zar. Ehá, ziín Israil asé, ítarar torfóttun lagatar zulum ottasari ókkol goillé yó Amerikaye kabar donor zoriya ehón duniyar mazé hóraf decót diyan dec Israilor da Amerika buli hoi duniyar siyasotdar ókkole hoódde dahá zar, kintu tarattun bol asé de hísafe hóraf óile yó duniyar muúntu saf sutura goríyore solodde dahá zar. Ehá, ziín Gazar mazé manúic ókkol asé, ítarattun honó ham hozzó nái, ar lori sori no fare de hísafe ítarattun insán hísafe ziyañta to táa foribó, ítarare hána finar modot foóñsonor mazé. Ziín aid agency ókkol UN or asé, ítara ehónor thaimor mazé beca beci duadir mazé ar dukkór hálotor mazé ar ocántir mazé dahá zar. Beca diya ziín hána finar modot ókkolor garí, truck ókkol cóta-cóti Gazar Rafah bordaror ziín niki asé, oráutu Ijiptor héçake yó endilla lain dóriyore tákile yó endilla hána finar modot gólonor mazé Israilor torfóttun bon goríyore raikké de híanolla buliyore fargarai no faronor zoriya beca beci manúic háiti loiti duk far ar uaicca tiraicca beca beci cóai zargói ar moribar hálotor mazé boni zargói buli hoiyore endilla ziín media ókkol asé, iínor torfóttun lekédde yíanor yó dahá zar. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyore beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saito mone hoódde óile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoódde óile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.